Kum 2000 le kum 19 September ni 26 ni kua nu HBC nubu caan hman ni ah Biakinn thiang chungah a chuak khomi hawikom dawt pumpak pakhat cio nan cungah upat hmaizahnak kan in pek, lunglawmnak tampi kan ngei. HBC hi kumkhat voikhat nubu caan hman a rak si i nihin ni zong sunglawi tein Bawipa nih lam a kan hruai i caan ṭha caan sunglawi a kan hmanter caah hmasabik ah Pathian a min kan thangṭhat. Lunglawmnak chim cawk lo hi kan ngei. HBC nubu caan hman ni ah mino hruainak in zarkhat chung crusade tuah a si i cu chungah hika i kan rian ṭuanṭi hawi a simi Reverend Dr. Tuan Peng Thang le hlasatu kan nau le pahnih zong sawm an rak si i kannih sinah nubu caan hman ni thengte ah zong an i tel khawh ve i thawngṭha chim dingin tuzing caan zong ah hin caan a rak pek khawh ve caah hin lam a hruaitu kan Pathian cungah hin kan i lawm. Cun caan a petu kan sin te ah hin aa tel kho i thawngṭha bia in thazaang a kan petu ding kan sayapa kan pastor pa cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih hin hmailei a rianṭuannak le a nunnak ah hin a let tampi in amah sunpar lianngannak ding caah hmang chin seh tiah hin Pathian sinah hin thla kan campiak. Cun hlasatu kan nau le pahnih cung zongah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Nihin nubu caan hman ni ah hin pulpit nan rak zoh a si ahcun pulpit hi aa dawh ngai in nan hmu cio hna nan hmu cio lai. Cun hika i ca kan rak tarmi zong kumkhat voikhat catlang kan rak tar i nubu hna nih thlarau lei in siseh a lamkip in ṭhanchonak le thazaang kan lak khawhnak dingah tiah kumkhat voikhat catlang tar te kha kan thlen i catlang tar kan rak tuah. Tukum ah hin Korin cakuat chung ta Pathian sunparnak ding caah tiah catlang kan rak tar i tukum ah thazaang kan pum hi kan nunnak hi amah sunpar lianngannak ding caah siseh tiah nu hna nih siseh kan zapi te nih thazaang kan lak khawhnak dingah a hlei in catlang tarnak zong kha kan ngei i pulpit cung zongah hnaphu si kan rak tarnak kha a rak si. Cun nihin ni ah hin nubu caan hman ni ah hin nu hna zong nih Bawipa sunpar lianngannak ding caah hin kannih hrimhrim hi Bawipa nih hin hman a kan herh timi kha kan nunnak ah hin a um caah khan acting song zuamnak kha siseh tiah khan kan rak ti i acting song zuamnak in Bawipa Pathian sunparnak ding caah tiah Korin cakuat chung ta kha Reverend Lai Ram Hu nih thla a kan phanpiak i cu thla te cu acting song in tuzing ah hin thathawhnak ah lungthawhnak le thathawhnak ah hmur le ka lawng in si loin kan tuahsernak hrimhrim in kan langhter khawhnak dingah tiah hin kut le ke in acting song kha zuamnak in thazaang chuah cio u si tiah khan kan rak ti i kan nu le hi thlakhat thlahnih chungah an cawnmi hi si tuzing i an rak hmuhmi kha kan nu le cung zongah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Thla a kan phanpiaktu Reverend Lai Ram Hu cung zongah hin lunglawmnak hi tampi kan ngei. A ṭha taktak in a kan phanpiak caah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Cun nihin ni acting song zuamnak ah atu kan crusade kan siapa zong nih hin thawngṭha chimnak ah khan a telh i a rak chimmi cu hlanlio i kan pi kan pu cu keimah hi Baptist in a ṭhangmi ka rak si caah khan van kan zoh von vawlei van kan sawh vawlei a tang kan sawh a kam kan sawh a tam acting song in kha nihin ni Baptist pawl hi cu kan kal an ti. Cucu kan mah kha a chim duhmi cu nu tha peknak kha a si a ti. Zei ruangah ti a si ahcun mah kan pupa nunning te kha nihin ni tiang kha nan rak zulh e ti. Lo thlau lo ding nu hna nih a dang nih an lo thlau dih cang i nu nih cu lo thlau lo ding tein mah te kha nihin ni ah khan Kawl holh in nan ṭhing ting ṭha tein nan rak tuah caah hin kaa lawm a ti. I sinatein mah bantuk rumro si lo nan lungthin kha acting song pia i atu ah a dih bantukin si loin Khrih lungput zumtu cu Khrih lungput in nan nunnak kha Khrih a chungah nungmi nan rak si hau tiah khan a ti. Cucaah cun thawngṭha chimtu tha kan petu kan siapa cung zongah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Mah cun mah te hi kan rak piahnak a si timi te zong kha nan sinah chim kan duh. Cun acting song i aa telmi nan zapi cung zongah kan i lawm. Cun hlaremh hlaremh zong nu le hi kannih nu le cu do re mi fa hi kan i harh tuk tawn i fawi tein kan thiam tawn lo. Cu atu tan i thlaremh a kan phanh piaktu hi Saya Hniang Ceu Ling a si i a ṭha taktakmi thla kha a kan phanh piak i mino caah nu hna nih mino caah a si an ti naten nu nih kan sak kho ṭhiamṭhiam. Sau nawnpi kan cawng i kan sak kho ṭhiamṭhiam. I tu zing zong ah mah thlaremh te kha amah phanhmi te kha sak ding a si caah hla kan phanh piaktu Sia Hniang Ceu Ling cung zong ah lunglawmnak tampi kan ngei. Cun pulpit cung i tunai i na phu siseh pangpar tete kha nan rak hmu lai aa dawh a rangmi in zei ruangah a rangmi thengte tiah khan kan ti a si ahcun kan lungthin kan nunnak kha a rangmi siseh a dang i ke a phunphun cawh si loin Khrih i thisen tlenmi cu kan sualnak cu sendup bantukin a sen sinaten hawhra bantukin Jesuh Khrih thisen in a kan tlanh cang. E kannih cu a sualmi kan rak si lo, kan sual ko na tein na sual lo tiah khan thiam cocer kan si cang caah khan mah hi a rangmi kan rak si. Nu hna zong mi nih cun cuti ne khati ne ti khi si lengmang ko na tein kannih cu Khrih i thisen i tlanhmi innchungkhar kip zong khoika paoh zongah lungthin a thiangmi a rangmi kan rak si. Mi nih soiselmi kan rak si lo i a rangmi hi kan rak si timi hmelchunhnak ah pangpar a rang te theng kha tuzing ah khan kan rak tuahnak kha a rak si i hi pangpar a kan hluttu hi Rangoon LBC ah a ummi Sungkhun Ṭial chuahcam tuak bulletin zongah kan rak ṭial bantukin lunglawmhnak caah khan tingkhat man mah hi pangpar a rangmi a kan hlut nak kha a rak si caah hin amah cung zongah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Chuahcam cawk lunglawmhnak Pathian thangṭhatnak ah nubu tha peknak ah hlutmi a rak si caah hin Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak pe hram selaw damnak ṭhawnnak le hmailei ah mi a pe khotu a bawmh khotu dirhmun in Bawipa nih hin hmang chin hram ko seh timi zong nubu kan thlacamnak a si i kan lunglawmhnak te zong kha kan rak langhternak kha a si. Cun nihin ni ah acting song zuamnak kan ti tikah cun hlamhak pek khi a hau. Hlamhak pek kha a hau caah khan hlamhak pektu pathum kha kan thim i Reverend Lai Ram Hu nangmah nih na kan phanh piak i nangmah nih thla na hmak na kan pek piak lai kan ti ko na tein Reverend Lai Ram Hu hi tu lio ah a dam deuh lo caah a umnak zong a thla ti kan sawm ngam ti lo i kan thla music department chung i a hla kan hruaitu zungzal kan pa le pathum kan saya le pathum Sia Nun Cung, Sia Chan Thawng Hu, Sia Hniang Ceu Ling mah hna pathum nih khan hlamhak a kan pek lai i pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak kha a si lai i pakhatnak lawng kha hmak pek a si lai i pahnihnak, pathumnak le palinak cu hmat kha aa khat dih ko lai tiah khan an ti cia anmah nih. Cucaah pakhatnak kha a si lai i a dang kha cu pahnihnak, pathumnak, palinak kha hmak peknak le thawngthanhnak laksawng peknak te zong kha kan ngei ṭhan te lai. An cungah kan i lawm. Cun cabawm phawtnak kan tuah i cabawm phawtnak zong zanga kan rak phawt bantukin thawng kan in thanh bantukin lunglawm ten nan kan cohlang i ani hin ni ah cabawm te zong lunglawm ten tampipi nan rak ṭheh i nubu rianṭuannak ding caah tiah tampi nan rak ṭheh cio caah hin lunglawmnak tampi hi kan ngei. A petu nan cungah Pathian thluachuah a thar in tlung hram ko seh. HBC nubu nih hin rian kan ṭuannak cu atu ah hin khua a hmu lomi minung pahnih hi kan zoh hna. Cun GTI a kaimi minung pahnih hi kan zoh hna. Cun MC sibawi a kai liomi nu pakhat te fanu pakhat te kha kan zoh. Cucu HBC nih khan a dangdang a phunphun i rian kan ṭuanmi chungin mah te kha a biapi bikin atu lio ah hin rian kan ṭuannak te kha a si timi zong kha zapi nan sinah khan chim kan duh. Cun kum khat voi khat kum 75 le kum 5 cung a simi kan nu le kan pa hi HBC nih upat peknak thlakhat ah tlawmpal te laphak dinnak upat peknak te kha pek a si tawn. Cu vialte sin zongah khan laksawng te a hme te kha peknak kha kan ngei i tukum zongah minung 98 sinah khan innchungkhar kip ah va len in thlacampiaknak le laksawng peknak te kha HBC nubu nih tukum ah hin kan rianṭuannak te zong kha nan sinah khan vun chim ṭhan ka duhmi kha a rak si. Cun tu hin ah hin a zei si paoh ah kanmah ni khua caan te kha a rak si ko caah ramdang ka dang i ummi kan hawikom dawt vialte zong kha nubu nan caan hmannak cu kan i ngaih tuk. Cucaah cun live kan thlah piak ve u tiah khan an ti caah khan Zei si paoh ah hin nubu hika i lian hi a kan sawm i zei si paoh ah nangmah nih rak kan bawm ko law kan ti i a kan thlah piaktu ṭuanvo a kan lak piaktu lian le a hawi le a nau le cung zong ah hin lunglawmnak hi tampi kan ngei ti zong kha chim kan duh. Cun atu lio i nu of caan cu a sau deuh ko naten tlawmpal te kum khat vei khat kan caan hmannak kha a rak si caah khan nihin ni ah hin nu officer hi pariat kan um i nu EC hi 27 kan um. Pulpit cung i a ṭhumi vialte hi nu EC hna kha nu officer hna kha an rak si. A ummi zong an a um lomi zong an um i zaangfahnak tein mah te zong kha nan sinah nihin kan caan hman ni te zong ah hin a thar in hmailei ah chuak in theihter ṭhan nak te kha a donghnak ah khan vun tuah ta ka duh. Kan nu officer hna hi EC cu theihternak ka tuah ti lai lo. Kan zapi ten minung 27 kan um i nu officer tu kha pasarih kan rak si. I atu ah theihternak ka vun ngei ta ka tuah ta lai. Kan chiatu ding i chairman a kan tlaihpiaktu Pi Tawk Men hi nubu kan chairman hi si. Cun lunglawmnak tampi kan ngei. Cun chairman bawmtu Lai dan ten kan nih cu chairman kan ti lengmang i Lai holh ten chairman bawmtu Pi Bung Mung Thang Thang nu. Cun secretary kan secretary Pi Pham Cer a si i atu lio ah USA ram ah a tlawn lio caan te a si i kan sinah aa tel kho lo. Assistant secretary secretary bawmtu Pi Nei Thiam. Cun treasurer paisa kentu Pi Par Vang, paisa Ronald nu. Cun assistant treasurer treasurer a bawmtu Pi Tial Hnem Ngun Ceu nu. Cun kan thlahruai Pi Ma Ngun Thameng nu. Mah hna hi office kanmah atu lio i kum thum chung kan nu officer hna an si timi te kha nan sinah khan theihternak tuah ka duhmi a si. Lunglawmnak tampi kan ngei.